بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Деррига хила, мехкахой. Болх бац, болх бацар аьнна хьона ваха-ваха вала мича аьннад Дала, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Болх бацар аьнна. Болх хьона дукха цо яхар бакъ да хьона, хӀанз дукха из мо дола хатарашта юкъе нийсбенна болаш бола нах хьона, наха юкъе лелаза къамаьл хьона, шийга даа доацандаь, мала доацандаь, кхы доацандаь хьона, доккхий хьона, дуккхача наьха доацаш бола боахамаш долаш, цу коа латташ хьона, боахамаш мах болаш хьона, цхьацца машен йолаш, дукха машенаш йолаш, балхашта болаш, Ӏаьдала балхашта дукха хьатӀадоагӀаш хӀама долаш бола нах, уж хатарашта юкъе дукха нийсбеннаб. Нийсбенна беций, вайна ха а ховш хьона, тӀаккха хьона, болх боацандаь нийсвенна ва цига. Дера нийсвенна вац, ше хьона кегаваь, цхьанне кегаваь, ше шайтӀан мукъагӀа ваха хьона, дӀавахандаь, нийсвенна ва-кх из цига. Далеи пайхамареи яхача наькъа тӀа нийсвенна вац цига. ХӀана аьлча, тахан хьона вай машар долаш хьона, вай-м хьона, ше вар, алхьамдулиллахӀ, хьона, деррига гӀалгӀай къам хьона, бусалба нах да. Цхьа саг хьона, кхыча динах цхьа хӀама доацаш хьона, вай хьона, дӀавер дегӀ, Ӏовер дегӀ аьнна декъадалар хьона, из иштта дар аьнна, вешта дар аьнна хьона, нах хьона, бусалба бац аьнна ала бокъо йолаш хӀама дац хьона, Даьла салам хилда цунна, Элчан хьадис да-кх хьона, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. اختلاف أصحابي رحمة من ربكم. Са асхьабаш хьона цу хаттарашка, цхьацца дола хаттарашка башха балар, رحمة من ربكم, шо кхеллача шун Даьлагара шоана къахетам ба шоана из аьнна, уж башха ма бий, асхьабаш. Эггара хьона Ӏумар, Даьла раьза хилва царна, хьона Ӏумаре, Ӏумара хана хьона, 190 цун хаттарашка хьона башха ваьннав-кх Ибн Ӏаббас хьона, Ибн МасӀуд, цунца хьона хаттарашка тӀаккха хьона, ер пайхамара чакхбаьнна нах ба-кх уж хьона, Ӏалам нах болаш хьона, дунен цӀа а хеза, пайхамараш дӀабаьлча, Абу Бакр дӀаваьлча, кхы цу кхы дезагӀа дегӀ Ӏумар кхелла доацаш хьона, нах ба хьона, тӀаккха вирдаш бар аьнна хьона, нах боабе, кхыде яхар хьона, из пайдана дац хьона, из Микаила, Абуза хьадоаладаь, из аят хьона, цул хьона, цул чӀоагӀа кхера везаш, укх Даьла лаьтта мел долаш дола адама кхоачам болаш хьона, аят да-кх из хьона. ХӀана аьлча, من يقتل مؤمنا متعمدا, лоӀаме волаш, хьай лоӀаме волаш, хьайна даь хӀама доацаш, хьо вийна саг воацаш, яккха маьже йоацаш, хьона яь чов йоацаш, ахча даккха кхыде машен яккха хьона, лозаваь, чов яь, хьона хьогара хӀама даь доацаш хьона, маьрша саг ва из. Цхьаккха хьога аьнна хӀама доацаш, даь хӀама доацаш, ве бокъо йоацаш, тӀакховда бокъо йоацаш, ва саг, вийна саг. Из ламаз деце, марха деце, цхьаккха закат, цхьа хӀама цунна деце, хьона иман муъмин яхар малув? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна, Даьла цаӀ ваь, Даьла ди кхайкаде вайта Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бакъваь саг ва-кх из. Ламаз, марха хилча мара хьона, бусалба, муслим хилац цох. Муъмин хьона из ва хьона, из саг вийна саг хьона, فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Цун бекхам жожагӀате мара яц, даим хургва из цу чу. Ӏаламнаха, дуненахьа чӀоагӀа башха баьнна хьона, из араваргва аьнна хьона, خالدا فيها яхар хьона, из хьона даим хила мег из цу чу хьона, из хьона Дала хьона кхычахьа аьннад хьона. Цул совгӀа Дала хьона, غضب الله, Даьла эгӀазвахав, Даьла кераста наха тӀа мара эгӀазводац аьнна хьона, аьнна долаш, Даьла эгӀазвахав цунна. ولعنه, Дала кераста наха аьнна наӀалт аьннад цунна, аьннад Дала. Доккха Ӏазап кийчдаьд цунна, аьнна, цул совгӀа хьона, кхыча аятагахьа хьона, Дала аьннад хьона, шийца хьона новкъост тохар хьона, ше гешт дергдолаш дац, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Дала хьона, из хьона са Даьла ер ва-кх аьнна, кхыча хӀамах корта егӀа дӀавийрза саг хьона, цунна Даьла гешт дергдолаш вац хьона, дӀахо цунгара дӀа мел иккхача хӀаман Дала шийна лой гешт дергда аьнна. Ӏаламнах, дукха бола Ӏаламнах, Дала цига хӀама аьннадий хьона, шийна лой гешт дергда аьнна, Дала ла мег из хьона, ер иман дилла саг варий хьона, аьнна, иззал кхераме аят да из. ТӀаккха хьона Дала хьона йоах аьнна, пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къудсий хьадис да аьнна хьона, Элчано Дала шийга йоах аьнна, Жабраил малайкас, Ӏалайхи салам, Ӏодеъна хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: إني حرمت الظلم على نفسي. Аз сай дегӀа тӀа хьона зулам хьарам даь тӀаийцад, сага бокъо йоацаш, цун бала кхосса, кхыде, кхыде хьона, Дала хьона, кхоана хьона хьал, е хӀама Ӏа де, даь доацаш дола хӀама, е хӀама дӀатакха деза, хьатакха деза, аьнна, Дала хьона из шийгахьа, ший магадаь дац из, шийна тӀа хьона хьарам даь тӀаийцад. وجعلته بينكم محرما. Шоана гарга, Адама юкъе хьона из хьарам даь дӀаоттадаьд аз хьона, вӀаший зуламаш ма де, йоах Дала. ТӀаккха хьона зулам да из хьона, маьрша дӀа а ваха хьона, напагӀа даккха хьона, шиъ-кхоъ ди бер долаш саг ва из, хӀанз вийнар, Дала гешт долда цунна хьона, лазабаьраш Дала моаршал лолда хьона. Из шийна тӀа ца кхаьчача хац из. Из напагӀа даккха хьона ший берашта хьона, ший дезала дӀа а ваха, из хьона даьна, наьна из дакъа чудар, из виӀий, цхьаккха даь хӀама доацаш. Из сага шийна хьатӀакхаьчача мара ховш хӀама дац. Ший дегӀа хьатӀакхаьчаре, тӀаккха хов из дика. ТӀаккха хьона Элчано: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьа саг иман дилла ма вац, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Ший дегӀа хилар ловш долаш дола хӀама, моллагӀа укх дунен тӀа вай гӀалгӀай бац бувцар. Укх дунен тӀа моллагӀа Китай мехка, Япони мехка, миччахьа хьона дунен йисте вале а, иман дилла бусалба волаш вола сага, Везан Даьла, из маьрша вахалва, хьанал вахалва из, ялсмале гӀоргволча наькъа тӀа хилва из, жожагӀатенах лоралолва из, Везан Даьла, хьона маьрша вахалва из, хьона маьрша вахийла цун, Везан Даьла, зина-зуламах лоравелахь из хьона, со лоравеш санна Ӏа яхаш, из хьанийта деце, шух саг иман дилла вац. Иман яхар хьона цигга Элчан маӀан даьккха, хьадисах даьккха дола маӀан, хьо кхоана къематден Ӏазапах халонах хьалхавоаккхаргвола иман дац аьнна цига. ТӀаккха хьона иззал кхераме болх ба из хьона. Элчано йоах из, гӀазот даь хьона, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ГӀазот даь хьона, деррига човнаш яь, боабаь, дӀабоабаь, хьабоабаь хьона чукхаьчачул тӀехьагӀа, «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر». Вай хьона зӀамига дола гӀазотага доккха дола гӀазоте чукхаьчар вай хьона. Вай ва Даьла Элча, аьннад йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. Ва нах хьона вай, вайцара новкъостий боабеш, маьженаш йоахаш, йоккхий човнаш еш, цӀийнаш Ӏоихаш хьона, вай даьчул доккха гӀазот хьона, вай цӀагӀа чу ма кхаьчадий, вай паргӀатдалча хьона. ألا وهي جهاد النفس хьона, цул доккха, цига-м хьона хьо Ӏа дӀавуй, хьайга диса леладайтача метте хьона хьо дӀавуй, Ӏа вуй, ялсмале я хьона, маьл хургба хьона, Даьла духьа дале. Хьо венна цига из дой хьона, Дала ялсмале лургья хьона гӀазоте дӀакхалхача хьона, из дӀадоалаш да аьннад цига. Вай хӀанз чукхаьча гӀазот малагӀа да, хьай дегӀаца гӀазот дар, хьай дегӀага во хӀама ца дайтар. ХӀана аьлча хьай дегӀа тӀакховда йиш яц, хьай дегӀа тӀакхайда саг, ший дегӀа тӀакхайда саг жожагӀате гӀоргва аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа хьона из хьай дегӀа тӀакховда йиш йоацаш, даим, «إن النفس لأمارة بالسوء», из дегӀ хьона, йоах Дала хьона, Къуръан тӀа хьона, «إلا ما رحم ربي», Дала шийна къахетам баь мел воацар хьона, из дегӀ хьона, ший даьга хьона, дукха из во хӀама хьаде яхаш амар деш да-кх даим. ВаллахӀи, ха йоацаш. ТӀаккха хьона, тахан хьона, ха деза хьона, вайна ха деза-кх из хьона, из дезал хьона хьабе, уж дӀахийцача хьона, дӀаарахийцача, дӀа хьайбаш санна хьона, тхьовра вай йийца, уж дӀаарахийца говраш хьона, валлахӀи, Ӏу воацаш дӀахийца говраш наха кӀалалелхаш, тӀа духьалелхаш, нах боабеш, човнаш еш хьона, уж санна хьона, дӀахийцача ма яц дезал. Дезал хьакхийваь, из да Ӏу ма вий из. Уж лорабе безаш Ӏу ма вий хьона. Ше вар водар воагӀар зӀамига саг хьона, бераш тӀехьа хьона, кегий бераш тӀехьа хьона, да саьнга хьона, хӀанз зӀамига хьона, 12 шу даьнна, 13 шу даьнна бераш хьона, Дала хьакхелла хьона, сона, цар да хьона, хийла хьона, цар да сол зӀамагӀа ва хьона, Даьла къинар хьона, царех саг хьал ма Ӏелац. Цар да ваь хьона, тӀехьа сона дагабоагӀаш бола хийла бераш хьона, валлахӀи, Даьла, со юхе вола тӀехьавоагӀаш хилва, царех саг хьал ма Ӏелац. ТӀаккха мичад, бусалба ди мичад, эхь-эздел мичад? Из хьан хац? Тхьовра хьалха хьона, саг хьона, сона цӀаккха дагадоагӀац хьона, коара саг бер арадоалийташ, тхо хиннав 10-12 саг хьона цӀагӀа. Цхьа саг аравоалаш, наьха вар, сай вар хьона, тхо цхьа саг хьона, воккхача сага никъ ба хоадабелахь. Воккха саг хьакхийтача Ӏуйре дика, сай дика юсталахь. Хьайга саг хьахоаттий хьона, дӀа, Ӏо ваха аьле, пӀелг дӀа ма хьокхалахь, дӀа а вахе, дӀа а хьекхе, хьаараваьккхе хьона, хьо хетташ вар ер хьанехк ватий аьле хьона, дӀахьокхалахь аьле, из даим долаш дар из хьона, из дӀадаьннад хьона. Ше вар хьона, цига вагӀаш ва хьона, шахматех, шахматех, интернета ловзаш ваха хьона, телефонех. Хьо вагӀийгац, ший даь-даь ханара саг вагӀийгац цунна. Цхьа саг хьамгац хьона, из вагӀаш ва хьона, цига чу Ӏооттаяь банкаш латт, даггара хий молаш. Из хий мала хьона, е лечкъаде деза цо из ахча, е дас-нанас дӀатела деза цунна из ахча. Мичахьара доагӀа цунна? ЗӀамига бера мичахьара доагӀа ахча? Тахан хьона хала вай, хала дезал хала кхоабаш доаккх, даккхаций. Цудухьа хьона хьажа веза хьона, уж дезал кхо ма бийша, къа ма дий цар хьона, хала хьаоттаваь, дошо мо зӀамсаг ваха-ваха, ши-шоай мах боацаш венна дӀаваьлча хьона, доккха хьона зулам ма дий из хьона. Даьна-нанна хьона, шоай дийна мел ба хьона, из бала хьона, каша хьаболаш бала ма бий из. Даьна-нанна из хало тӀа хьан кхосс хьона. Даьгара, наьнагара пурам доацаш долаш дола хьона гӀазот хургдац ма аьннадий. Асхьабул АӀраф яхар хьона, Ибн Ӏаббас ва, Даьла раьза хилва цунна хьона, из АӀраф яхар хьона, юкъе хьона цхьа хьона лакха айенна моттиг я из, хинаш тӀадиллаш, хинаш Ӏоухаш, хинаш сомаш дукха моттиг йолаш, аьнна, карт я аьнна, из ялсмален жожагӀатен юкъе хьона. Цу тӀа багӀа ба хьона. Дика мо е цхьатарра нийсденна нах багӀа ба цу тӀа. Даьгара-наьнагара цӀена Даьла духьа гӀазот яь, ер-м гӀазот мичад? ДӀа а ваха, маьрша саг Ӏовер гӀазот мичад? Маьрша саг вер ма дий из. ЦӀена Даьла духьа гӀазот даь болаш ба нах, аьннад Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна хьона, цига хьона багӀа ба, Даьла духьа уж гӀазот де лакхдаккха, уж багӀа багӀарах, даьгара-наьнагара хьона пурам доацаш уж багӀарах, цига багӀа ба уж. Царех фу хургда ховр хьона Даьла ва-кх аьнна хьона, иштта хьона дукха багӀа ба аьнна, аьннад-кх из хьона. ЦӀена Даьла духьа де лакхдаккха хьона гӀазот даь болаш ба нах хьона, тӀаккха иштта хьона из джихӀад яхаш дола хьона, цун маӀан хьалъе Ӏори, уж хабараш ладувгӀар аьнна, джихӀад яхаш дола хьона, эггара хьалха из «وجاهدهم جهادا كبيرا» аьннад-кх Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Дала Макка волча хана, Маккара аравалалехь, цу кераста наха «وجاهدهم جهادا كبيرا», доккхагӀа дола гӀазот делахь царна. ТӀаккха хьона уж боабе аьннадац цо. Ди дӀакхайкаде, хоза гӀулакх дӀахьокха. Даьла АллахӀ воацар воацилга хьона. Дуне кхеллар, адам кхеллар Даьла волга дӀахайта аьнна яха маӀан да цун. Нах боабе яха маӀан дац цун. Дала ше хьона из кхетам вайна, вай зӀамагӀбарашта, кхалчоа, маӀачоа хьона Дала из кхетаде хьона, кхетам, иман, хьаькъал, тавфикъ лолда вайна бусалба мел волча сага. Хьусен, хьа белгалдаьккхар-кх, из гӀазот, иштта Абус дийцар,